Laksa, turn on line one. Mah kha voice activated cu si i. Ok, tutan i kan zoh dingmi cu electronic lei hi ka theih ngeih huam phun ngai si ka sei un sa ngai a ka timi hawile caah keimah nih hlanlio pi ka rak hman tawnmi te kha update tuah pan kan vun langhter hna lai. Mu cucu voice activated ti si, voice activated cu zei si timi kha kan vun zoh hna lai. Laksa, turn on line one. Mah kha voice activated cu si i kanmah nih aw thawng in nawl kan pek hna i mah kha a rak an rak tuah. Kan fialmi rak tuah, respond a kan tuah, mah kha voice activated si. Laksa, turn off line one. Okay, mah kha zeitin dah kal ti cun app ah khan an min te line one, line two si lo cun living room si lo cun min pakhat khat kan pek hna. Khati khan min te khan auh ve hau. Innpi ma coka ma hei ti bantuk cun hi zong hi min a ngei ve ma cucu Alexa si. Hi hi Amazon company nih a sermi si. Phun tampi lakah phun khat. Hihi Google nih a ser ve mi si phun tampi lakah phun khat. Phun tampi an um. Cu lak zong ma hi lai zong hi khala phunphun chuah ding ahcun Laibat phun dang te um. Makha cu ka vun langhter ti lai lo a rauh lai ca khan. E, ma hihi voice activated an ti. Kan duh ah hla sakter khawh, kan duhmi paoh hal khawh. Si si cun hi ka vun hal ta lai. Laksa, 12 plus 12. 12 plus 12 is 24. Na theih lomi kanan vialte zong hal khawh si, hla zong sakter khawh si, si cun hla ka vun sakter ta lai. Laksa, can you play Tanya Tucker, Can I See You Tonight? Here's a station based on Can I See You Tonight by Tanya Tucker. The bars are all closed. It's 4 in the morning. I must have shut 'em all Laksa, down. Stop music. Kati khan bia kan vun chawnh ah khan aw te ceunak kha vun lang i mah kha hawi ti zong kha tuahter khawh a si. Hi mah kha duh ah stop ter khawh, duhmi paoh kha hal khawh a si. Kan ni ka vun hal ve te lai. Okay Google, what the weather today? Today in Indianapolis, it'll be cloudy with a forecasted high of 68 and a low of 43. Right now it's 68 degrees and cloudy. Alexa, today is my birthday. Can I sing a song for me? To hear me sing a song, just say, "Alexa, sing a song." Okay, Does that answer Google, your stop. question? Can you sing a song for me? Up in the hills, the campfire roars, graham cracker snap. Alexa, stop. Okay. Khati khan na duhmi paoh khi met na theih lomi hla bia vei zeizong vialte kha hal khawh an si. Hi hi Amazon Alexa hi Google a si. Hi tu i mei ka vanmi kha ka hin plug a um. Hi plug hi aa dang ve. Ma cucu plug cu na phone ah app in na download la. Alexa si lo cun Google ah setup na tuah lai. Na phone zong in phunpei na tuah khawh asilo cun aw zong phunpei tuah khawh a si. Khakha tutan ah voice activated i a kal ning si. Hi cu a niam bikmi TV zongah kha bantuk thil pawl a um ah khan cun tuah khawh dih si. Ka hin mei hi plug hi hika hin ca an i ṭial lai mi cucu Google le Amazon Alexa a ngah timi kha aa ṭial lai. Kha bantuk a si cu atu i a langmi app pawl kha download cun Amazon Alexa, Google a ti ah khan cun software he pehtlaih i duh paoh in Alexa, turn on line one. An min tete kha na hal hna lai. A si cu ka min ka hal hna lai. Annih nih hin Kawl min in a ka chimh lai, annih nih hin Lai min in. Okay, Google, what is my name? Your name is Ku Chin Haka. Na min cu Kuchin Hakha na si a ka ti. Kuchin Hakha tiah ka tuahmi si. Anta Alexa, what is my name? I'm talking to Lai. This is Lai's account. Ka chawnhmi cu Lai si hi cu Lai Lai a khongh si ti. Zei ruangah ticun Laikhal tiah kan ka tuah kan Kuchin tiah ka tuah. Okay si cu anmah pawl hi na duhmi hla na duhmi a pawng a zuh vialte a fonh a zuh a karh a phawt hei ti bantuk na theih lomi thil lasak phunphun happy birthday zong tuahter khawh si. Khakha tutan ah ka langhtermi cu voice activated kha si. I kha bantuk electronic lei theih ngai huammi caah khan kha bantuk phun ah khan TV zong a phunphun ah a um. Sihmanhsehlaw hihi hlan lio i thonghnih kum hlei ruk hrawng i ka rak hmanmi pawl khan si. Hawile caah khan thei ve lomi le theih duhmi caah khan okay a ka halmi zong khan um pah caah khan cun nek ah cun video edit tuah ning a ka halmi num caah khan ka rak langhter lai. Okay si cun hla fungkhat tein ka vun sakter ta lai. Laksa, can you play You Are My All in All? Here's a station based on You Are My All in All by Maranatha Music. This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. Laksa, turn off line one. Okay. Spoken. Mah vial kha tutan i kan zoh dingmi cu siseh law, kha bantuk lei theih ngaih huam min si cun comment tuah khawh zong si. Thank you for watching.